jedno kratko pitanje za anketu. Zašto? Evo, ja ću postavim pitanje, pa vi odlučite hoćete li odgovoriti. Iz kog ste plemena? Iz kojeg sam plemena? Drobnjaci, Dolomito, Hvala lijepo. ali Stalinom iz Katunske Nakije. Hvala vam. Kog ste plemena? Pleme, da li znate? Znam. Banjan. Pleme Rovci. Ja smislim. Isto, hvala lijepo. Iz kog ste plemena? To mi je već teže. Dok razmislim dok Prezime? šta. Ko je brat? Mijenović. Iz kog ste plemena, da li znate? Prezime? Kovačević. Dobro, hvala vam. Ćao. Samo da kažete iz kog ste plemena. Nisam razumjela. Iz kog ste plemena? Mi smo iz Hercegovine, ovdje smo samo u prolazu. Vi ste išli dakle. Samo da nam kažete iz kog ste plemena. Ne znate? Ja nisam dalje. Aha, niste odavde, okej. Kog ste plemena, da li znate? Vremena? Da. Ja sam Srbijanka iz Trstenika. Okej, hvala vam lijepo. Mada mi je mama nekim daljim porijeklom kod babića iz Pive. Hvala vam Ali lijepo su na odgovoru. davno preselili u Srbiju i tamo se udala. Danas Nikšić pun turista. Znamo, ne, nismo. Ajde, razmisli pa da ti Nismo snimim. Lemposlavi, znamo. Znamo. Nismo sad u raspoloženju sad. Super izgledaš, zašto nisi u raspoloženju? Hvala ti puno, ali baš sad. Pa baš si za kameru, samo mi kaži iz kog si plemena. Iva Žabljak, Iz Banjana. hvala Ja lijepo. sam iz Tuca i to je to. Iz kog ste plemena, znate li? Plemena? Da. Znam, vas, da ne, Katunjanka sam ja, muž mi je vas sad. Okej, hvala najljepše. Treba li još nešto? Ništa Sad me više. zbuniste me ljudi. Plemena. Iz kog sam plemena? Da. Iz Rudinsko-Trepačkog. Hvala najljepše. Molim vas, samo da nam kažete iz kog ste plemena. Da li znate? vas, nemoj. A što mnogo si lijepo, zašto? Ne volim da se snima. Treba. Ti pleme, jel znaš? Vojvodića, pleme Vojvodića. Piva. Aj, župe. Iz Rovaca. Ovih bilo poljeća. Aha, Rančare. okej. Kog ste plemena, da li znate? Naravno, poreklo smo iz Suca, Zviceri. Selo Šarnik. Hvala vam, momci, bravo. Iz kojih ste plemena? Iz Tuca. Kako? Kažete odakle ste porijeklo, da li znate? Plemena. Banjana. Šarnik. Da li znate, porijeklo? Iz Pive. Bravo, a ti? Ja iz Šarnika. Okej, hvala ti najljepše, ćao. Iz kog ste plemena, da li znate? Ako ne znam čega. Ja Šarana. Moji su djevačkaševi, Bare, gore Bulansko i to znam. Okej, hvala. Drobnjaci. To je to. Plemena, da li znate? Ja iskreno. Ne? Plemena, da li znate? A osvjetlite, obraz Nikšićanima nemaju pojma odakle su. Pirska pleme. Eto, to je to. Bravo, samo da nam kažete iz kog ste plemena, da li znate? Može li malo glasnije? Iz Počekovića, to je jedno pleme tamo na blizu, šta ti vidim? Na granici sa Bosnom i Hercegovinom, Aha. to je to što znam. Golija. Nije, to je na granici sa Bosnom i Hercegovinom, nije Golija. Okej, a drugarice zna li ona? Ja sam malo provukla, ja ne mogu da progovorim. Iz Drobnjaka sam. Bravo, cure, hvala vam lijepo. Kog ste plemena, znate li porijeklo? Porijeklo, jel? Vukotića. To je prezime, ali tako? Jesi. A pleme? Ne znate? Ne znam, baš ne znam. Ja sam iz Kuča. Hvala. Drobnjak. Hvala. Ja sam iz Cuca, porijeklom. Ja sam iz Šula. To je kod Pjevanja. Okej, da mi kažeš da znaš iz kog si plemena. Znam, ja sam iz plemena Kankaraši koje potiče sa Kosova od Pavla Orlovića. Znam cijelu rodoslova koja vam treba, ali mislim da je dovoljno. Hvala malo. Znaš pleme, porijeklo, odakle si? Ajme, Surmica, Janković, Žabljak.
Ja? Da. Znam Vučetića. To je prezime, bratstvo, pleme, Bratstvo? pleme. Grahovo. Jeste iz Grahova, od ozgo. Hvala A lijepo. iz Golije i Šarađa, starina nam. Ići Vatrević. Hvala. Hvala. Iz kog ste plemena? Molim? Da li znate iz kog ste plemena? Ja znam iz kog se plemena. Ja vjerujem da znate, ali ja moram da pitam kako. Jer niko ne zna, vjerujte. Znam, kako ne bi znao. Drobnjačko pleme. Zahvaljujem lijepo. Pleme Cuca. Piva starinom Drobnjak. Nikšić starinom Čebov. Da li znate porijeklo iz kog ste plemena? Iz Drgovodića, to je u Nikšiću. Ok, hvala. Šta da izgleda? Pa kažete mi. Mi smo iz Župe, Župsku. Ok, hvala. Ćao. Iz kog si plemena? Plemena Pješevci. Ok, hvala. Mi kažete, jel znate iz kog ste plemena? Kažite mi. Čebiško. Znate li iz kog ste plemena? Martinić, Bilo Pavlić. Jel znate iz kog ste plemena? Znamo. Ajmo redom. Cuce. Isto Cuce. Ništa, ajde ponovi. Ajde. Cuce. Bravo, momci, hvala vam. Drobnjaci. Hvala ti puno.